Пӗлтӗр ҫак кун ҫӗр ӗҫченӗсем уй-хире удобрени сапма тухнӑ. Кӑҫал ҫураки самай каярах пуҫланнӑ. Юр хулӑнӑшӗ вӑтам кӑтартуран 15-20 сантиметр пысӑкрах. Ахӑртнех ҫуракие кӗске вӑхӑтра ирттерме тивӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫе паян тӗплӗ хатӗрленмелле. Кун пирки тунтикунсерен республика Пуҫлӑхӗ министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Кӑҫал 290 000 гектар ҫинче ака ирттермелле, кӗрхисене 100 000 гектар акса хӑварнӑ. 2000 яхӑнне ахӑртнех ҫӗнӗрен сухаласа акмалла пулӗ. Ку лаптӑксем тӗрӗс-тӗкел хӗл каҫайман. Вӑрлӑх ҫителӗклех, 48 000 тонна. Сӗрмелли ҫунтармалли хатӗрсем хальлӗхе кирлӗ чухлӗн 65 проценчӗ пур. Халь ку енӗпе ҫитменлӗхсем ҫук, ҫавӑнпа та маларах туянса хума тӑрӑшмаҫҫӗ. Удобрени пирки каласа хӑварас пулсан, пӗлтӗрхипе танлаштарсан 13% нумайрах удобрени килнӗ. Эпир пӗр гектар ҫине ӗнтӗ действующим веществе пӗлтӗр 42 кило панӑ пулсан, удобрени сапнӑ пулсан, кӑҫал 50 килона ҫитересшӗн. Нормин 60 килона научно обоснованный норма те пӗр ҫавӑнта ҫитме тӑрӑшмалла пулин те хуҫалӑхсен. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан пирӗн продовольственный фонд Чувашской Республики текен предприяти икӗ хут нумайрах удобрени сутнӑ хуҫалӑхсене. Паянхи кун выходнойсемсӗр удобрени хуҫалӑхсем патне илсе турттаратпӑр. Техника 95% таран ӗҫе хатӗр. Сӑмах май, пӗлтӗр ӑна самай ҫӗнетме май килнӗ. Калӑпӑр, аграрисем 64 трактор туяннӑ. Малтанхи ҫултинчен 40 ытларах, 900 ытла комбайн илнӗ. Ялсенче хушма хуҫалӑх тытакансем валли те пулӑшу мелӗ пур. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесем кӑҫалтан социаллӑ контракт ҫырма пултараҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн патшалӑхран 100 000 тенкӗ илме пулать. Анчах кун хыҫҫӑн 3 ҫул хушма хуҫалӑхран тупӑш илмелле. Налук органӗнче хӑйшӗн хӑй ӗҫленине ҫирӗплетмелле. Социаллӑ контрактри улшӑнусемпе ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова паллаштарчӗ. Малашне вӗренӳ валли укҫа памӗҫ, вӑл ытти пулӑшу мелӗн пӗр пайӗ пулӗ. Аса илтеретпӗр, социаллӑ контрактпа сахал тупӑшлӑ ҫынсене патшалӑх пӗр вӑхӑт укҫа тӳлесе тӑрать. Ҫак тапхӑрта вӗсем хӑйсен ӗҫне пуҫараҫҫӗ е ӗҫе вырнаҫаҫҫӗ. Анчах укҫа тӳлемелли вӑхӑта та кӑҫал чакарнӑ. Пурӗ вара 3000 ытла ҫынпа контракт тума палӑртнӑ. 400 ытла алӑ пуснӑ та ӗнтӗ. Ларура ҫавӑн пекех шкулсене пӗрремӗш класа йышӑнмалли йӗркепе те паллаштарчӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче 17 000 ача пуҫласа парта хушшине ларӗ. Ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ятарлӑ сайт урлӑ е пӗлӳ ҫуртӗнче пӗрремӗш класа ҫырӑнма пуҫламалла. Малтанах пропискӑпа шкул ҫумне ҫирӗплетнисенчен заявлени илеҫҫӗ. Утӑ уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен ыттисенчен те. Халӗ пӗр тӑвансен пӗр пӗлӳ ҫуртне ҫӳреме ирӗк пур. Ҫавӑнпа та пӗрремӗш класа каяканӑн пиччӗшӗ е аппӑшӗ шкула ҫӳрет пулсан, ӑна ку пӗлӳ ҫуртне черетсӗр йышӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев.